Mi ke yama abo viewer hopi danki pa tur e komentarionan ku bosan a duna via di Facebook i tur e preguntanan ku bosan por a hasi. Mi ke yama danki tambe na abosnan kada un ku por a topa mi riba kaya i asin ki duna mi e motivashonnan nesesario paso tur esakinan kon ku bai bin ta alimento pa nos por sigui. Mi ke gradisí kada un di bosnan ku ta haña e topikonan aki di gran balides i ta tumando e topikonan aki tambe pa sigui tuma e akshonnan nesesario pa kon ku bai bin enhalsá kualidat di bida. Ta p'esei un bia mas mi ke pidi abo, chèk esnan ku bo ta kere ku por ta nesesario pa e informashon aki por ta di balides pa nan tambe, asin ke bisa nan tambe sintonisá djarason awor, shetor djanochi. 21 di mart aki, pa asina ki huntu ku Ledrick Mercelina nos bai informá bo un be mas i elaborá over dje tópiko Eduká pa Reformá. Mi ke para un ratu ketu aki nanan pa asina ki abo ta konsiente, viewer. Si na momento ku den nos proseso aki, den nos sistema di eduká yunan, nos kuminsá evaluá i nos kuminsá judge un piská pa su kapasidat di por subi un palu, Semper bai e piská aki lo sintié komo un estúpido, algu, un hende, un persona di invalides, pasobra kon ku bai bin su potensialnan ta den otro área. Pues ta hopi bon pa nos kuminsá na evaluá nos yunan, nos hóbennan, nos futuronan di mañan, kiko ta e potensialnan ku nan tin di bèrdat, anto asina aki nos por eduká nan, forma nan, inspirá nan, motivá nan, enkurashá nan pa asina aki kon ku bai bin Bo focus y nan focus tambe ta riba e potencial cu nan tin. Y no e potencial cu nan tin kebrante di dje, sino netamente e locual cu nan ta bon den dje. Abo lo por scoge akinanan pa enhalsa e yoki, dun'é e toolsnan necesario y e voeding necesario pa asina ki con cu bay bin bo ta bay mira cu mañan cu Dios ke le ta un hoben stabil, sigur den su sapato y esaki ke ta para p'e y esaki ke ta biba p'e. Pa asina ki kon ku bai bin mañan ku Dios ke nos tin un Kòrsou un tiki mas fruktífero ku bienestaresnan i posibilidadesnan grandi, dikon? Pasobra nos ta krea hendenan grandi dor di enfoká riba nan potensial. Pues djarason awor mi ke para un ratu ketu chèke e tópiko Eduká pa Reformá pa asina ki abo por haña e tools en tipsnan nesesario pa asina ki abo kon ku bai bin por reformá bo yu i hinka den dje e ingredientenan nesesario pa nos tin un hoben mañan dinámiko. Pues djarason awor huntu ku Ledrick Mercelina, Eduká pa Reformá. Mi ke yama bo danki i te djarason.